Sãn-biisi, d le paama taaba rũndã raara sẽn kẽ ne télévision BF1 kibã la yaa wala yãmb sẽn mi wã nan tɩ m kõ y vẽenem n paase sẽn kẽ ne kibã bu-toor-toorem sẽn tar n na n taas yãmb rũndã raada y kibã y zu-raado. Rũndã februaire sẽn 31 yãmb sã n dag n ta bourse du travail wogdg kaane yaa neb ka tɛgse la sẽn yi wotone wa na n zẽgs b koees n taas goof neerã tɩ b ka na n sake tɩ b yãk bãmb ligrã sẽn tũ ne UTS ye. UTS a bãng n sɛ yaa tɩ yaa bũmb sẽndika rãmbã sẽn gɩdgde yaa rẽ n so t'a bas solmã base ne poorẽ dãmba tigim taabã rũndã raara bourse du travail a na n yeel goof neerã bala tɩ b maan gũusgu na yɩɩla tɩ b zu lees toor-toore sẽn kẽ ne b tʋʋmda wotone na n tõog n paam yirgri. Syndicat national des travailleurs de la santé humaine et animale a koɛɛ-koɛɛ SYNSHA sous-section tɩ kõ bobo dioulasso log-tor yir kãsenga suru sanu wã bee gẽebr pʋgẽ sẽn sɩng ne rũndã raara ãn tɩ tãag februaire sẽn 14 wã sẽn wata. Goof neerã sẽn yɩ n wilge tɩ b na n bʋʋga tʋm-tʋmdsã ligdã b na n lebga n yãka b sẽn boonda soaba tɩ UTS sẽn wala lɛmpo buudu b sẽn dag n wõrsre tʋm-tʋmdsã kiuugã ligdã zuga kibara sẽn lʋɩ wotone wã rasmã noorã yaa tak tɩ m tak n be ne sẽndika rãmbã ne goof neerã sʋka rũndã sẽn tũ ne b tigsg kãsenga tɩ boone farenda tɩ assemblée générale sẽn zĩnd bourse du travail wotone a bas solmã base ne poorẽ dãmbã wilg b sẽn pa noangã sẽn kẽ ne goof neerã no-kẽndr kãngã wã b mamsrame na n kẽ gẽeg pʋgẽ marsã rasmã yopoe wa sẽn wata tigsgã kaseta a luk pag belgame. Koos neerã n moon tʋm-tʋmdbã kiuugã ligd boogra ne UTS b na n yãka tɛka yaa vũn-vũn tʋm-tʋmdbã sul rãmbẽ n boond tɩ sẽndika wã rũndã yaa tigim kãsenga n zĩnd bourse du travail wagdg pʋgẽ a basolmã bazie boola sul rãmbã fãa tɩ b sɩɩng beoog tɛka n maan b nan tõe tɩ goos neerã bãngẽ tɩ bãmb pa sake ne tʋʋm ning b tʋmd rasem a yiibã ye beoog poorẽ yaa gẽebo la kẽna n na n zĩnde Burkina Faso fãa pʋgẽ marsã kiu rasmã yopoe raare. Am François de Salia Mego, secrétaire général n kõ karsamda syndicat n boond tɩ Synatɛɛbe. Zabrã sɩngame rẽnd d bed yãmb micro rãmbã ne caméra rãmbã wĩneg yaa nin-buiida tɩ tʋma sẽn be tẽnsã taaba n zoe n sig maoorã rẽnd b pẽgba bãmb sɩngame tɩ tõnd tagsd n watẽ bãmb sẽn sɩng bũmb ninga rẽnd zaab kãngã sẽn na pa sɩngba wɩk b menga n dɩk so-kãngã rẽn kɩt tɩ beoog tɛka sẽn na pa paam n yik n sɩng b zoeesã zãmsga na n sɩngem yẽ rat n yeelame tɩ bõe pa grɛɛva nan ye yaa ninka fãa ges roogẽ fo sã n be lok riri haya lok tõe n ba y maanda wãna tɩ gouvernement bãng tɩ tõnd sũurã pa noome karen-saam dãmbã nengẽ y maanda wãna n bãng tɩ karen-saam dãmbã sũur pa noome yẽ wilgdi tɩ wa karen-saamdẽ wã tõnd sẽn be beene wã yaa beoog tɛka n pa grɛv nanda tõnd tõeme bala n ket n karemd d koamba la wa n kɩt tɩ d maan composition tɩ d ges wa composition me la sẽn ta wala donc karen-biisã na n kẽnga marsa congé rãmba composition ka ye yẽ wilgdame tɩ yaa zabr modɛl toore la d rata tɩ ninka fãa maana a sẽn be zĩig ninga yẽ loogr poorẽ tõnd wilgame tɩ rẽ ned yẽse ne yãmb journaliste rãmba tɩ taas koeesã nin-buiidã fãa n yaa nin-buiid zabra tõnd sãn na n zabd yembre gouvernement tara yam a wat n dɩka tõndo n tɩ naag ne tẽn-tʋmdba n na n welg tõnd. UTS a yaa impôt n dag n sɩɩng n wõrsd Burkina Faso tʋm-tʋmdbã fãa kiuugã yaood zugu la mosã yaa goos neerã tʋm-tʋmdbã n boond tɩ fonctionnaire bãmb n da rɩkd ligd ninga n dogl kiuugã yaooda wala lɛngã tɩ b boond tɩ indemnité la prima yaa rẽnda zug la b na n kẽ wõrse tɩ wa ne zũn-zũni la sũ-pa noaanga tʋm-tʋmdbã nengẽ. Tɩ rũndã fo sãn gese na n yɩ zabr rʋt nu bõe tɩ bõe parce que yãmb bãngame tɩ dũniyã ka tõnd Burkina Faso depuis MPP sẽn deeg b naam ka koaada gʋʋn-gʋʋnda karen-biiga étudiant tẽn-tʋmda a bao n kõ ne noora. A tõog n tɩpa menga n kẽesa kam karengo yaa toogo tɩ tõnd sɩng n tar gouvernement t'a gũusa menga yaa yẽ n so tɩ rul zabrã pip rulg na yɩ yẽnda UTS tũud n kẽ be la wingdame tɩ MPP pouvoir ne tũud n taasa rũnnã rũnnã wã yaa tẽn-tʋmdbã la b rat n kʋ n tabe n paam n dɩ bãmba sẽn dat n dɩ wã bala yẽ wingdi tɩ yẽ la yɩ rul zab rul kẽengã tõnd yẽ wingame fo tõe n yikame n gomd n zabdẽ n bao tɩ paas f ligd wɛ yẽ yaa f sã n vʋya la rũnnã rũnnã gouvernement maanda bõe. Tʋm-tʋʋdbã boola a yaa yembre la a yaa nana sẽn yaa sẽndika rãmbã kelg poorẽ goos neerã sɩgdame n yãls ligdã wõrsgã a sɩgdame n lebs lig ninga b zoe wõrsã la a kell n bas UTS a fas yãkre tʋm-tʋʋdbã kiuugã yaoob zugu sẽn pa rẽ yaa toom yãlsgo la b na n zĩnig Burkina Faso fãa pʋgẽ marsã kiuug rasem 115 n digd rasem 40. Mosa d na n teesa bʋba yula soti bala bee ne sul ninga log-toɛɛmã sul ninga b sẽn boond tɩ Syndicat national des travailleurs de la santé humaine et animale a koɛɛ-koɛɛ tɩ boond tɩ SYNSHA wã n tɩ yɩɩda Centre hospitalier Soro Sanou sous-section a kẽ gẽebr pʋgẽ sẽn sĩnd rũndã février rasem 43 n tɩ tãagã rasem 44 wã ne kẽensã na n yalsa b tʋʋmd buud fãa yibeoog wakat a yopoe wa ãn tɩ tãag wakat 11 b sẽn boond ne farendã de 7h à 11h b sẽn na n kẽ gẽebã pʋgẽ wotone yaa na n wilg log-tor yɩɩd kãnga taoor dãmbã bala b sũn pa noangã sẽn kẽ ne tʋʋmdã no-kẽndrã b ratame tɩ b lebg n ges b sẽn boonda soaba tɩ rémunération wã des agents wã sẽn dat n yeel tɩ yaa tʋm-tʋmdsbã chuuga yaoobã. Y sã n yi bʋba yula so y na n kell n paa kʋdg soolem wã tɩ bala bee ne brave sẽn yaa tʋʋm noor ninga sul ninga b sẽn boond tɩ Christian Aid sẽn siglgi na yɩl na n sõng koa-koaadbã sẽn kẽ ne kooba wɛɛngẽ tɩ bãmb me na tõog n dɩ b tʋʋlga yõodo b sẽn segl projet kãngã wotone Burkina Faso kaane wã segdame tɩ bãmb me tõog n zĩnd n bal n gese tʋʋmdã sẽn ta zĩig ningẽ wã yaa rẽ wã ne sul kãnga kʋdg wotone y na le tɩ paama luk pag-bɛlg m t'a le kõd vẽenem n paas. Brave yaa projet n get kooba yel Burkina Faso projet wã rãmba b paama sɛka kʋdgo n na n le paas taab yam la bãngre tʋʋmdã wɛɛngẽ. Brave geta koomã wala bulsã koom n tõe n dɩk to-to n sõng koobã laafɩ wã bɩ weoogã koglgo a Aissata Kabre yẽnda bee Christian Aid d kelga koeese. La tʋʋm ninga tõnd sẽn wa n tʋm dũnna brava yaa tʋʋm noor tõnd sẽn dɩke ne bãmb beene me sõngre tɩ tõnd paam n wa tʋm tomo ne pʋa sẽn na n maan yʋʋmã tãab la pʋsoka ne tõnd partenaire a yi sẽn boond tɩ Réseau Marpre la pʋa nin-buiidã la pʋa gouvernement wã me tʋm-tʋmdbã sẽn be beene wã tɩ tõnd naag taab n zĩnd n deng n gese yaa bõe zu-loees sẽn be tẽngã pʋgẽ beene tõnd sẽn maan yẽnda wã tõnd wa n yẽem tɩ bãmb yeelame tɩ zu-loeesã wʋsgo yaa wa rũni wã toeengã sẽn tɩ yem to-to wã tɩ koomã ka le sekre tɩ kooda ka le tata tɩ bãasã me tiig n lebg wʋsgo donc tɩ tõnd zĩnd ne bãmb masã n gese tʋʋmdã noore tõnd sẽn na n dɩke n paam tɩ bãmb zu-loees ninga bãmb sẽn wilg tõndã tõog n yidgi. Brave zĩnda bul-kẽem tẽense wala pʋa la tomo la sãngie tẽensẽ yʋʋmã tãab tõre yʋʋmã tãabã pʋgẽ b tʋma ne koaadba la nin-buiidã pʋtẽ wã la saglse radio rãmbã zutu a Aissata Kabre. Tõnd le lebgame n le maan b formation me tɩ b le gese tõnd sãn ges saaga koom sẽn lʋɩt to-to la tõnd ges tõnd bulsã sẽn pid n ta to-to bɩ tõnd kʋɩlsã sẽn pid n ta to-to bõe no-kẽndr la tõnd tõe n dɩke wa kooba wɛɛngẽ n na n bao bũmb-tools bɩ wa tõnd sãn da pʋʋgã sãn da yaa bedre tɩ d na n maan zẽedo d na n booga lame tɩ koomã paam n sek tɩ zẽed ninga tõnd sẽn maana paam n bɩ zãng bɩ donc yɩ no-kẽndr woto n le lebg n paasme b le lebg n gesame wa zĩigã koglg wɛɛngẽ tõnd pʋtã sẽn ka le kõt sõama wã est ce que yaa bõe ne bõe la tõe n maane tɩ le maan émission rãmb rẽ zugu n maan ko-koaga n maan ku-koaga n sõng taab n maan zay-bogdo la n maan demi lune dãmba na yɩl n tɩ tõnd wa yẽem tɩ b sẽn maan dẽ wã me bũmb paoosgã zĩnname bala a kooda galame b yeelame tɩ kooda meng sida sõama la tõnd le paas yaa sagls wʋsg n le zĩndi. Tɩ d le gese kooma tõnd sã n tõog n maagd meng n manega sõama tõnd gesame tɩ bãas wʋsg boogdame wa palu wã buudu wa bũmb ninga sẽn wata ne pʋsa zabrã bɩ kolɛrã wã fãa zãng me yẽ me yɩ bũmb sẽn yɩ tʋʋm sõngo. Braab sabab kɩtame tɩ toeeng wʋsgo a zĩnd koaadba la nin-buiidã vɩɩm. Weoogã toeengã woto wã yaa ned fãa rũndã zʋgdo a tʋʋma la a na kẽndre n wat ne a. Weoogã koglg rũndã yaa beoog na yɩ neere. D na n goma koreng yel moasã karen-biisã sẽn min n zao goeel ninsã tɩ boone farãnda tɩ taabl bã wã bãng n sɛ tɩ yaa bãmb sõor sẽn ta tusri la Conseil régional du Centre rɩk n na n sõng wogdg arrondissement 12. Yãk yam kãngã na n sõng arrondissement kẽensã yaa na yɩl n sõng nin-buiidã sẽn kẽ ne korengã yelle tɩ bala tʋʋm-toeerã min n paoogda wʋsgo. Ministre Stanislas Waro sẽn yaa ministr ninga sẽn gɛta karen-bi-bõonesã yɛla sẽn zĩnd kũunã reegrã wotone wã a pẽga sõma Conseil régional du Centre no-kẽndr kãnga sã yaa ne Conseil régional du Centre bãmb na n kell n wɩk b pãngã n yãag goof neerã tɩ Burkina Faso kaane tɩ korengã me na tõog n paam pãng n paase. Taabl bã rãmba kõoba loogr poorẽ wã yaa karen-dotã yiibu la Conseil régional du Centre mamsd n na n me n kõ wogdg arrondissement yiibu la wogdg arrondissement nii wã. Taabl bã rãmbã fãa wã b sã n gɛɛla ligdã a ra yikra milliard CFA milliard 55 la Conseil régional a rɩk n na n tõog n paam taabl bã kẽensã na n kõ wogdg kaane. D na n talla taab n kẽng moasã Budri soolmã tɩ bala beene Razak naab belem wẽnde tɩ kõ Budri tẽngã maano pipi bark pʋʋsgo na n yɩl n na n pʋʋs Budri naaba kũndẽm gulbo b sẽn zĩnig bãmba b zaoorã zug wotone le paase Razak naab belem wẽnde kell n bẽra beene b rɩka sard b pʋlmame tɩ bãmb naamã na n yɩ nin-buiidã n naam bark pʋʋsgã kaseta soaba a Luk pag-bɛlgame. A ra zãag naaba belem wẽnde a paama bark pʋʋsgo Budri tẽngã pʋga. Yaa Budri naaba kõn-tɩɩm golbo yẽnda n zĩnig nin-kãngã zaoorẽ wã zɩ wã kiuug rasem 17 2019 yʋʋmdã la yaa pipi la woto t'a tigim nin-buiidã b tẽngẽ wã barka pʋʋsgã a sɩnga wẽn-doogẽ wã n wa baas na yirã. Mam sẽn tar koɛɛ yaa sũ-noog koɛɛga mam sẽn tar koɛɛ yaa buudu naaba a kõn-tɩɩm gʋlgo le chef de canton bãmb sẽn waoog maama la b yeel mam n wa zĩnd b seegẽ n da zãag bãmb ye tɩ fo sã n pẽneg naaba fo me wʋmda yɛl-kẽere yɛl-kẽer me fo sã n wʋm kɩreng me wat n togsbame tɩ sẽn na maneg bɩ b manege yaa sɩd tɩ mam yaa lal biigã la b waooga maam yaa wala fo na n yi n kẽng zĩig ninga tɩ b tʋg n kõs paga bɩ tʋg n paoom paabame b na n yeelame tɩ paa tɩ n tõename tɩ lal na namsã meng bɛɛ kaane n wa n na n wilgi tɩ buud naaba tɩ bãmb sẽn maana a yaa bũmb yaa sũ-noog ne bãmb parce que b waooga bãmb biiga. Weyugu monseigneur go neera rãmba moog na namse la zo-rãmba b zĩnda barka pʋʋsgẽ. Budr naaba ra zãag naaba belem wẽnde a wilgame tɩ bãmb naamã a na yɩ nin-buiidã naam a na yɩ naag taab naam. Mam me doame n tũm naamã sẽn doa yetɩ b tʋm bũmb ninga mam doa n tʋma buud naab yetɩ mam tʋm bũmb ninga la mam doa n tʋmame la m sake tɩ mam yaa lal biiga mam doa n tʋma lal me sẽn dat n bũmb ninga wã yaa yɛla ka naag taabã fãa gilli bala yaa moog naab n so fãa tõnd doa n tʋmame tɩ nebã wʋm taaba tõnd doa n tʋmame tɩ nebã zĩnd ne taaba tõnd doa n tʋmame tɩ tõnd sẽn dat n bũmb ninga tɩ ne tõnd tẽngã manegrã yel bãmb la b n sagl tõndo la b ket n sagn tõndo n dat tɩ beoogrã yɩta bɩ d ket n tõe n wʋm moorã. Yaa buudr naaba kõn-tɩɩm golbo yẽnda n soaara zãag naaba belem wẽnde a yãka bãmba t'a na n sõng b n zã nin-buiidã la a yɩɩb nina b tʋba la b no-rɛɛsa zĩig fãa. Ya kale na n yalse rũndã kiba la bãng n sɛ tɩ yaa ne sũ-noog la m gil kiba bu toor-toore na n taas yãmb rũndã februar rasem 13 sã n biise wẽna kõr beoog ne laafɩ.